Liam. Baby Shark. Yan, panoorin mo, oh. TI. Oh, sunod ka na. Yan. Yan dapat. Tama yan. Kailangan mo na mag-practice habang bata pa. Yan, kung ano. Oo. Alamin mo na yung mga galawan ka na. Kung paano. Ayan. Yan, si Pangolier yan. Pangolier. Patay. Patay? Yeah. Eh, nagpa-farm sila eh. Like night. Yeah. But I don't get it. And I don't get it.